Уӕ изӕр хорз, информацион рауагъды афӕлгӕсты нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ивгъуыд къуырийы ахсджиагдӕр хабӕрттӕ. Студийы Плиты Георги. Бинонты уарзондзинад ӕмӕ нувыддзинады бон бӕстӕйы сӕргълӕууӕг фембӕлдис бирӕсывӕллонджын бинонтимӕ ӕмӕ сын схӕлар кодта зӕрдиаг арфӕтӕ. Ӕстӕмиуоны Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта республикӕйы рӕстӕгмӕ хъӕрмудаздон чи ссардта, уыцы донбассаг бинонты. Ивгъуыд къуыри президент ӕмӕ хицауады бӕрнылӕгтӕ инспекцион азылд сарӕзтой горӕты ахсджиагдӕр арӕзтцӕуӕг объекттыл. Цъинагары хореографион ансамбль «Арвырон» равдыста стыр концерт, цыран ӕппӕт гуырахстӕй бахынцыдта национ удварны ууӕлтӕ. Абон Ирыстоны нысан кӕнынц Хетӕгӕн баххуысгӕнӕг Уастырджийы бон. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг дӕр хайад райста бӕрӕгбонон мадзӕлтты, кӕцытӕ конд фӕцӕуынц Цӕгат Ирыстоны Хетӕджы къохы. Ардӕм куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр ӕрӕмбырд сты мингай кувджытӕ. Уыдон нымӕцы Гаглойты Алан ӕмӕ Сергей Меняйло дӕр зӕрдӕбын арфӕтӕ ракодтой Иры дзыллӕйӕн. Президент куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕ зӕгъы ирон адӕмӕн фарн, кӕрӕдзион ӕмбарынад ӕмӕ фӕрныгдзинад. Зӕгъгӕ, нӕ куывдтытӕ Хуыцаумӕ фехъусӕнт, цӕмӕй Иры хъайтартӕ сӕрӕгасӕй сӕ фыдыуӕзӕгыл сымбӕлой. Уӕ Хетӕджы Уастырджи, абон дӕ кадджын бон у мӕ, цы куывддон адӕм ӕрбацыдысты, адон дзуары хорзӕх буцымӕ дзӕбӕхӕй цы ахӕссой, ахӕм арфӕ дӕр сын ракӕ. Рӕстӕджы мӕ дуджы хорзӕх уӕд, цы рӕстӕджы мӕ цы дуджы цӕрӕм, ӕмбӕстыл сабырдзинад куыд ай, ахӕм арфӕ ракӕ. Уӕдӕ быдырты танкӕты хъӕр куы никуал фехъусӕм, фӕлӕ комбайнты хъӕр куыд хъусӕм мӕ сырх мӕнӕ кӕрдӕг куыд уой, ахӕм арфӕ дӕр ракӕ. Абон Хуссарӕн, Ирыстонӕн йӕ хуссарварсӕй рацыдыстӕм, цӕмӕй не фсымӕртимӕ фембӕлӕм, нӕ зӕдӕн иумӕ бакувӕм, бафӕзӕхсӕм нӕ хистӕрты дӕр, нӕ кӕстӕрты дӕр. Абон Ирыстоны хъӕбултӕй, Ирыстоны хъайтартӕй хӕсты быдыры бирӕ фӕсивӕд ис, кӕдонмӕ нӕ зӕрдӕ хсайы. Хъыгагӕн, зӕрдӕдарджы фӕриссын кодтой. Фӕлӕ кувгӕ дӕр хӕумӕн кӕнын байдайӕммӕджы чидӕриддӕр абон нӕ абоны боны тыххӕй, нӕ кӕстӕр фӕлтӕры рӕсугъд сомбоны тыххӕй, абон хӕсты быдыры фыдӕбон кӕны, тох кӕны, ӕвдон сӕ бинонтыл, сӕ хӕзоры къӕсӕртыл, нӕ низӕй, нӕ мостӕй ӕмбӕлӕг куыд уой, ахӕм арфӕ цӕуӕд. Бӕрӕгбоны фӕстиуӕгӕн Гаглойты Алан фембӕлдис журналисттимӕ дӕр ӕмӕ уыдонӕн бахӕс кодта йӕ арфӕйы ныхӕстӕ фехъусын кӕнын Ирыстонӕн ӕмӕ бӕстӕйы хӕрзмӕбӕлджытӕн. Ирон адӕм кӕм и, Уастырджийы хорзӕх сӕм ирон. Нӕ Ирыстон, нӕ Ирыстоны циндзинад куыд цӕуа, дзӕбӕх куыд уӕм цӕуа, ахӕм афтӕмӕй бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ бирӕ уӕнт, Уастырджийы хорзӕхтӕ бирӕ уӕнт. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ Ирыстоны дам Уастырджи кувӕг адӕм уыдысты, куыд йӕ сӕгад фарсохтӕ хуссарварс. Абон райсомӕй нӕ фӕндаг ракодтам, цӕмӕй не фсымӕртыл сӕмбӕлӕм, нӕ уӕхӕдӕг федтат нӕлгоймагӕй, сылгоймагӕй, хистӕрӕй, кӕстӕрӕй абон кувӕндонмӕ ссӕуынч, фӕзӕхсынч. Мӕ мах дӕр мӕнӕ Сергей Ивановичимӕ Ирыстон адӕмы фӕзӕхсӕм. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Уастырджи фыдбылыз сафӕг у. Ирыстоны адӕм бирӕ фӕлварӕнты, бирӕ фыдбылызты сӕрты фӕхызтысты, фӕлӕ бафӕрӕзтой. Йӕ хуссарварс хӕдбардзинад райста. Абон нӕ бӕрӕгбон дӕр иу у, нӕ рыст дӕр иу у. Аивгъуыйгӕ къуыри бинонты уарзондзинад ӕмӕ ӕнувыддзинады бон бӕстӕйы сӕргълӕууӕг фембӕлдис бирӕсывӕллонджын бинонтимӕ ӕмӕ сын схӕлар кодта зӕрдиаг арфӕтӕ. Уымӕй уӕлдай ма бинонтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты хӕлардзинады ордентӕй. Фембӕлды рӕстӕджы Гаглойты Алан ӕмӕ сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕвджиддӕр ӕрныхас кодтой, бинонтӕ цы зындзинӕдтыл ӕмбӕлынц, уыцы ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл. Уый фӕстӕ банысанчындӕуыд, зӕгъгӕ, паддзахад бахъуыды рӕстӕджы кӕддӕриддӕр балӕудзӕнис ахӕм бинонты фарсмӕ, кӕцытӕ Ирыстонӕн хъомыл кӕнынц аккаг фӕсивӕд. Абон нысан цӕуы бинонтӕ уарзт ӕмӕ ӕнувыддзинады бон ӕмӕ уый цытӕн нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан фембӕлд азтӕ ӕмӕ уымӕй фылдӕр сывӕллӕттӕ цы бинонтӕ ис, уыдонимӕ. Ахӕм фембӕлд ӕвдисӕн у хицауады ӕрдыгӕй бирӕсывӕллонджын бинонтӕм цы хъусдард цӕуы, уымӕн. Ахӕм бинонтӕм хъусдарын ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнын у паддзахады фыццаградон хӕстӕй сӕ иу, банысан кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Абон бӕрӕгбон у бинонты бӕрӕгбон, уарзондзинады бӕрӕгбон. Мӕ бӕргӕ Ирыстоны уыйас бинонтӕ, уыйас хъӕбултӕ, алы бинонты койты нӕ бӕстӕ дӕр тыхджындӕр уой, нодӕн дӕр фылдӕр уоиккой, мӕ ноджы фылдӕр кӕниккой. Мӕ Ирыстонӕн йӕ хуссарварс фӕтыстырдӕр бинонты нымад сӕут, мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уын абон раарфӕ кӕнӕм. Бирӕ бинонтӕн стут сӕвиттон Ирыстоны зӕххыл. Бирӕ фӕлтӕр кӕсы абон хъыгагӕн дугмӕ рӕстӕг бынтон сабырдӕр нӕу, сӕрдынчон нӕу, молча ныфс нӕ хӕссы, фӕлӕ уӕддӕр разынын байдайы ахӕм хъайтартӕ, хъайтардзинад уӕдӕ цы у. Фембӕлды рӕстӕджы президент раарфӕ кодта уыдонӕн ӕмӕ банысан кодта, нӕ хицауад нырӕй фӕстӕмӕ дӕр кӕй ӕххуыс кӕндзӕн ахӕм бинонтӕн ӕмӕ фадӕттӕ кӕй араздзӕн, цӕмӕй уыдон мацы цух ӕййафой. Арфӕйы ныхӕстимӕ мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг, ахӕм ӕмбӕстӕгтӕ нын кӕй ис, нӕ фӕсивӕд нын Ирыстоны кӕстӕртӕ, Ирыстоны хъӕбултӕ кӕй фылдӕр кӕны. Нӕма ӕхсӕн диссаджы кӕстӕртӕ кӕй балӕвар кодта нӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн, уый тыххӕй. Фембӕлдмӕ ӕрбацӕуджытӕ президентӕн радзырдтой сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ цы фарстытӕ тыхсын кӕнынц, уыдон. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сӕм байхъуыста лӕмбынӕг ӕмӕ йӕ ныхасы банысан кодта, абон нӕ лӕппутӕй Украинӕйы сӕрмагонд операцийы хайад чи исы, уыдоны хъӕбатырдзинад. Уӕддӕр алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ хсы уӕззаудзинад цӕуы. Ирыстоны хъӕбултӕй хӕсты быдыры дӕр бирӕ ис, хъыгагӕн, сӕ удтӕ дӕттынц. Фӕлӕ уыимӕ иумӕ хицауадӕн дӕр, адӕмӕн дӕр уый бар нӕй, ӕмӕ бӕрӕгбон куы вӕййы, уӕд сымах хуызӕн бинонты, ай хуызӕн диссаджы кӕстӕрты ма хъуыды кӕнӕм ӕмӕ сын ма рарфӕ. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахад хӕсджын у бинонтыл аудын, уыдон хъахъхъӕнын ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕххӕст кӕндзӕн ацы ахсджиаг хӕс. Уыимӕ ӕхсӕнад дӕр хъуамӕ аргъ кӕна ахӕм бинонтӕн, уымӕн ӕмӕ уыдон сты не хсӕнады иннӕ уӕнгтӕн цӕвиттойнаг. За заслуги в воспитании детей и укреплении семейных традиций наградить орденом Дружбы Кокоеву Алену Зиватовну. Ахӕм фембӕлдтыты рӕстӕджы нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгадӕн фадат вӕййы бирӕсывӕллонджын бинонтимӕ аныхас кӕнын, уыдон проблемӕтӕ базонын ӕмӕ сын фадат уӕвгӕ баххуыс кӕнын, уӕлдайдӕр сӕ дарддӕры ахуыры хъуыддаджы. Абоны фембӕлды дӕр ныхас цыд уыцы ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл. Кӕронбӕттӕны сывӕллӕттӕй сӕ иуы куырдиатмӕ гӕсгӕ президент фембӕлды хайадисджытӕн равдыста йӕ кусӕн ӕмӕ улӕфӕн хатӕнтӕ, стӕй систой иумиаг къам. Ӕмӕ дӕ бон аныхасы мидӕг загъта фыццаг сымах хуызӕн хуымӕтӕг адӕймӕгтӕ. Ӕз Знауыры кусын, изӕрыккаг кусын лично мӕн интерес кӕны окӕсы, фены кӕм кусут, куыд кусут, цы кусут, лично мӕ интерес кӕны. О, ӕмӕ ис. Бинонтӕ уарзт ӕмӕ ӕнувыддзинады бон президент бирӕсывӕллонджын бинонтимӕ кӕй фембӕлд, уый дзурӕг у, хицауад стыр нысаниуӕг кӕй дӕтты хъомылгӕнджыты архайдӕн ӕмӕ кӕй ауды рӕзгӕ фӕлтӕры сомбоныл. Так как российское законодательство имплементировано в законодательство Южной Осетии, поэтому мы, естественно, сослались на российский статус. И статус мать-героиня, и статус родительская слава, там от 8 и более детей. У нас, конечно, детей много, семей много многодетных, но вот сегодня такой праздник, День семьи, любви и верности. Соответственно, когда будет уже статус установлен, мать-героиня или же родительская слава, то, естественно, будет и орден приурочен к нему. Вот как раз недавно президент говорил в своем послании, что демографический статус и демографическую динамику нужно возвысить, поднять. Уыцы бон ма Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта, республикӕйы рӕстӕгмӕ хъӕрмудаздон чи ссардта, уыцы донбассаг бинонты дӕр. Президент сын зӕрдӕбын арфӕтӕ ракодта, загъта сын иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ ӕмӕ сӕ лӕмбынӕгӕй ӕрфарста, зӕгъгӕ, цавӕр хъуагдзинӕдтыл ӕмбӕлут, уазӕгуат уӕвгӕ Иры фӕрнджын зӕххыл. Ӕмӕ сын уый хыгъд баныфсӕвӕрдта, бӕстӕйы къухдариуӕгад сӕ фарсмӕ кӕй ис кӕдфӕнды дӕр. Абон бинонтӕ уарзт ӕмӕ ӕнувыддзинады боны нӕ бӕстӕйы президент фембӕлд Донбассӕй нӕ республикӕйы рӕстӕгмӕ цы бинонтӕ ис, уыдонимӕ ӕмӕ сын раарфӕ кодта ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн. Уыимӕ уый цымыдис кодта, нӕ уазджытӕ цы уавӕрты цӕрынц, уымӕ. Хотим вас поздравить с праздником, пожелать вам крепкого здоровья, вам, вашим близким. Желаем, чтобы в ближайшее время те трудности, которые выпали на вашу долю, это все закончилось. На земле Донбасса воцарился мир, благополучие, чтобы вы вместе с вашими детьми, с вашими близкими улыбались, радовались. А мы будем радоваться вместе с вами, вашему благополучию, вашим успехам. Еще раз от себя лично, от имени народа Республики Южная Осетия, искренне вас поздравляю с сегодняшним праздником, праздником семьи, любви и верности. Мы прекрасно понимаем ваше положение, прекрасно понимаем, через что вам пришлось пройти. Еще приходится, потому что у нас практически 30 лет тоже народ в ежедневном режиме через те испытания тоже пришлось нам пройти. Ацы фембӕлдӕн уыд ахсджиаг нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ уый ӕвдисӕн у, нӕ хицауад кӕй ауды тыхст уавӕрты аххосагӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕ рӕстӕгмӕ чи ныууагъта ӕмӕ нӕм чи ӕрцыд, уыдоныл кӕй аудӕм, ууыл. Президент банысан кодта, абон нӕ лӕппутӕй Украинӕйы сӕрмагонд операцийы хайад чи исы, уыдон ӕхсардзинад. Вы знаете, что бойцы из Южной Осетии вместе со своими братьями отстаивают нашу общую историю. У нас общая история, у нас общее будущее. Поэтому даже в первые дни, когда начиналась вот эта трагедия, вот эта гуманитарная катастрофа, когда начали ущемлять права, родной язык на территории Украины русскоговорящему народу, осетинские воины тоже вместе со своими братьями встали на защиту наших людей. Никто не сомневается, что эта спецоперация будет доведена до логического конца, и те задачи, которые изначально были поставлены Верховным главнокомандующим Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным, они, безусловно, будут выполнены. Уый фӕстӕ уазджытӕ дӕр загътой сӕ тӕлмӕнтӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ нӕ адӕмӕн ӕмӕ президентӕн ахӕм хорз хъусдарды тыххӕй. Большое спасибо народу Южной Осетии за то, что приютили нас, за то, как относятся к нашим детям, как относятся к нам, за наши условия проживания. Просто за все большое вам спасибо. Ну, по-другому и быть не может. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгимӕ уыд президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлита дӕр. Президент ноджыдӕр иу хатт раарфӕ кодта нӕ уазджытӕн ӕмӕ сын загъта иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Ӕскъуыддзаг исы ӕвӕдза афӕдзы иуыл карздӕр ӕхсӕнадон политикон интрига. Парламенты ӕмхъӕлӕсӕй сразы ис Собаты Григорийы президентӕй бавдыстгонд кандидатурӕйыл республикӕйы генералон прокуроры бынатмӕ. Уый фӕстӕ Гаглойты Алан бахынцыдта, зӕгъгӕ, цы хабар у паддзахады закондӕттӕн ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕн къабӕзты конструктивон ӕмгуыстадмӕ цӕттӕдзинады бӕрӕггӕнӕн. Ивгъуыд къуыри та бӕстӕйы сӕргълӕууӕг базонгӕ кодта генералон прокуратурӕйы кусджыты ног къухдариуӕггӕнӕгимӕ. Генералон прокурорӕй нӕ генералон прокуратурӕйы фидаргонд сты Зубаев Григорий Гурамович. Мӕнӕ шы коллективы нысангонд ӕрцыдысты коллективимӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕ, закъонмӕ гӕсгӕ, кӕрӕдзийӕн ӕххуысгӕнгӕ куыст размӕ. Ӕмӕ нӕ интригӕйӕ та цыдысты паддзахадон университеты ректоры ӕвзӕрстытӕ. Нырид ӕртыккаг ӕмгъуыды дӕргъы ректоры хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдта Тедеты Вадим. Уый кандидатурӕйыл сразы ис ахуырадон уагдоны профессорон-лекторон сконды фылдӕр хай. Ректоры ныхӕстӕм гӕсгӕ уый дарддӕр дӕр архайдзӕнис, цӕмӕй йӕ дӕлбар уӕвӕг уӕлдӕр ахуырадон уагдон авналӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕной алвӕрсыг здӕхӕнты дӕр. Я, конечно, всем благодарен, и голосующим за, и голосующим против. Я благодарен и нашим гостям, благодарен легендарному коллективу Юго-Осетинского государственного университета, коллективу сотрудников, коллективу студентов. Я хочу выразить слова благодарности в адрес президента республики Алана Эдуардовича Гаглоева. Когда еще голосование не началось, он позвонил и пожелал мне удачи. Это мне было очень приятно, потому как такая форма взаимоотношений главы республики с ректором придает мне и, наверное, всему коллективу больше сил для того, чтобы и дальше уверенно поступить, двигаться вперед. Президент ивгъуыд къуыри сарӕзта инспекцион азылд горӕты ахсджиагдӕр объекттыл. Афтӕ сӕйраджыдӕр бӕстӕйы сӕргълӕууӕг йӕ хъус аздӕхта Хуыбылты Валерийы номыл парчы хъӕндзинӕдтӕм. Ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн карзӕй бафӕдзӕхста, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ бавдыст ӕрцӕуой конкретон ӕнхъарӕнтӕ парчы хӕрзарӕзтады фӕдыл. Уымӕй уӕлдай ма цы объектыл азылд бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ цы хатдзӕгтӕ рахастӕуыд, уый фӕстиуӕгӕн Биазырты Стеллӕйы репортажы. Мӕнӕн куыд паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, афтӕ мӕ фыццаградон хӕс у не мбӕстӕгты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Хуыбылты Валерийы номыл культурӕ ӕмӕ улӕфӕн парк, кӕцы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыд 2011 азы. Парчы арӕзтады фыццаг проект бӕрӕг хицӕн кӕны, ам арӕзт цы ӕрцыд, уымӕй. Парчы хъуамӕ уыдаид теннисы корт, сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ, сӕрдыгон кинотеатр, сагъд дзы хъуамӕ ӕрцыдаиккой цъӕхдарӕнтӕ ӕмӕ хӕрзарӕзт ӕрцыдаид цад, цыран улӕфджытӕн фадат уыдаид хинайынӕн дӕр. Фӕлӕ дзы сарӕзтой ӕрмӕстдӕр цад, ӕмӕ уый дӕр дзуапп нӕ дӕтты санитарон домӕнтӕн. Парк нӕ балансыл ис, фӕлӕ нын тарификацийӕ нӕ бады. Поэтому мын ӕхца нӕ хицӕн кӕнын. Ӕхца нын нӕ вӕййы. Ӕхца ӕмӕ на содержание. Да, на содержание. Раст ӕмӕ фарон нӕ балансмӕ, администрацийы балансыл нӕ вӕййы, фӕлӕ мӕнӕ куыд уыд, цы дефектный махтӕн. Чидӕриддӕр нӕм арӕзт цӕуы, уымӕ подряды сӕстӕй куы кӕсын байдайӕм, ӕхсӕв бакусыны сӕстӕй, уӕд мӕнӕ афтӕ расайӕм байдайӕм. Афтӕ нӕ вӕййы. Мӕ аразӕм, мӕ иу хатт аразӕм, нӕ мӕн искӕй бӕстӕ хон аразӕм, нӕхи бӕстӕ аразӕм. Нӕ шы фӕнд аразӕм, кӕсӕм ӕм подряды сӕстӕй, ӕрмӕст исты бакусӕм, ерын бакӕса шы чъизидон уӕртӕ сывӕллонмӕ. Мӕ дыууӕ хатты ма нӕ, фӕлӕ фонджымӕ ӕхсӕзгай хӕттыты иу хъуыддаг саразын. Хъыгагӕн. Арӕзтадыл чи куыста, уыдон парк ныууагътой ӕрдӕгарӕзтӕй, афтӕмӕй та йыл бахардз 40 милуан сомӕй фылдӕр. Арӕзтадон куыстытӕ хӕс кодта подрядон организаци «Цхинвайлаг арӕзтадон компани». Организацийы ныхмӕ генералон прокуратурӕ бакодта уголовон хъуыддаг, фӕрӕзтӕ бахардз кӕныны хъуыддаджы зӕрдӕхсайгӕ кӕй систы, уымӕ гӕсгӕ. Так тоже делу подрядчика. А в производстве мы за свой счет обязуется сделать, сколько я знаю, водоем. Так. Сроки пока неизвестны. Аж так как сам проектировщик тима фолия, шамани развитой узел, куда сразу ви шамай томанафта охам хызман волшонаги. Алырдӕм дӕр сӕм барӕм. Аразинаг шы у, уый сраст кӕнут. Хуӕ мӕхицӕн наразын кӕнын, кӕнӕ дӕуӕн наразын кӕнын. Фӕлӕ бирӕнымӕц хъӕндзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ, цӕрджытӕ уарзынц стыр парчы сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитын, сатӕг уӕлдӕфы тезгъо кӕнын, спортӕй архайын. Иууыл фылдӕр адӕм ам вӕййы изӕрыгӕтты. Уӕлдайдӕр тӕвд бонты, куыд зӕгъӕм, абон сывӕллӕттӕ та сӕхи фӕнайынц цады. Горӕты стыр парк горӕты балансмӕ лӕвӕрд ӕрцыд ацӕугӕ азы ӕмӕ йӕ сыгъдӕгдзинад ӕмӕ фӕткмӕ сӕ хъус дарынц хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ. Фӕлӕ паркмӕ чи ӕрбацӕуы, уыдон сӕхӕдӕг нӕ тырнынц сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнынмӕ. Ам проектмӕ костӕнмӕджы урнотеттӕмӕ ис. Омӕ ом ой виппӕт урнотӕджис проектмӕ кӕмыс. Обо иу. Мӕстӕй журын чодӕм, модӕм дӕр росжурын, мусор зӕххыл кола. Мерын мӕ къухы мусор ис, кӕмӕй ныппорун, або уый мын исчи зӕгъӕд. Президент ма цы цухдзинад банысан кодта, уыдонӕй сӕ иу у, ам цъӕхдарӕнтӕ кӕй нӕй, уый. Проектмӕ гӕсгӕ парчы хъуамӕ ныссагътаиккой тулдзы, тӕрсы ӕмӕ ӕндӕр сыфтӕрджын бӕлӕсты талатӕ. Къуымӕджы хуы бӕлӕстӕ ныссыгътой. Куывтӕн бондӕтт кӕм сты бӕлӕстӕ? Бӕлӕстӕ сметаналы согихсо бӕлӕстӕ ма сӕсысты. Срубкоджы нӕ уыди хос сметай. Срубко деревьев маджы посадка уыди методжы срубко лӕхсӕ бахосимӕ посадка ныл баззадихсӕ. Паркы аууоны бынатмӕ уа, хур куы кӕса, уӕд уисӕй парк у. Ӕцӕг куы ныссыгътаиккой афонмӕ хотя бы мӕ рӕстӕджы. Гаглойты Алан ӕмбӕлон ведомствӕтӕй ӕрдомдта, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ бавдисой сӕ хъуыдытӕ культурӕ ӕмӕ улӕфты парчы хӕрзарӕзтады фӕдыл. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сывзӕргӕ уавӕр рараст кӕнын, цӕмӕй горӕты цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн фадат уа сӕ сӕрибар рӕстӕг аив, рӕсугъд ӕмӕ хӕрзарӕзт парчы ӕрвитынӕн, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Давай ахъуыды кӕнут. Кӕд нӕй специалистты, уӕд фӕхонӕм. Фӕхонӕм мӕ нын ӕй нынныв кӕна рӕсугъд. Йӕ аргъмӕ дӕр ӕркӕсӕм. Ме иуарыс подрядчик йӕхи хӕстӕй сраст кӕнинаг у, уый сраст кӕнӕд. Иннӕ бофтуӕм ма иуарыст у нӕм, иуарыстӕй кӕнӕм, нӕ иуарыст скӕнӕм. Стыр паркмӕ инспекцион азылды рӕстӕджы хъусдард здӕхт ӕрцыд горӕты цады фарстмӕ дӕр. Уый ацаз донӕй нӕ байдзаг кӕндзысты, йӕ аххосаг цы, уый тыххӕй нын радзырдта Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Ромео. Уыцы донӕй озеро куы байзаг кӕнын байдайы, уӕд по объективным причинам уыцы дон нӕ бӕззы. Зӕгъгӕ дӕр ӕй кӕнджынӕн уый тыххӕй ӕмӕ и вверх по течению сбрасываются напрямую сточные канализационные воды. Ӕмӕ куы байзаг кӕнын байдайӕм уыцы донӕй, уӕд алыхатт дӕр санэпидстанцӕ запрещает купаться в озере. То есть озеро ма байзаг кӕн донджы сеннӕй. Дон куы байзаг кӕнӕм, уӕддӕр ноӕн нӕй мӕджы сеннӕй ноӕн. Ӕмӕ мӕнӕ журын куыд уӕгъд. Уый тыххӕй ма ашы донӕй уышы озеро нӕй гӕнӕн изаг. Истин мӕнӕ Цацхонский канал мӕнӕ Присинка шишӕй. Мӕ шайвартӕ хиды шурмӕ. Ебе мен хауырдыгӕй мӕнӕ Ортӕ йӕ къарыбитӕ кӕй хонынц, озеромӕ кӕсы каналы уый дӕр заявление на 90% гыццылмӕ джиссит. Фӕлӕ уырдӕм куы бой кӕниккам мӕнӕ уырдыгӕй уырдӕм, уӕд уый у сыгъдӕг дон. Мӕнӕ хаушы озеройы проблема. Хаушы озеройы проблема, ну, фервӕзиккам джы доны эдӕй. Мӕнӕ джы хъӕуы гыццыл бактериятӕ, кӕд дон сыгъдӕг кӕниккой дополнительно, нӕ озеро сӕхӕртӕ код. Президент ма йӕ хъусдард аздӕхта Леуахийы донбылгӕрӕттӕм, уыдон фесты кӕрдӕг ӕмӕ къутӕрты бын ӕмӕ ӕмбӕлон службӕтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕ ӕркӕной ӕмбӕлон уагмӕ. Уый фӕстӕ бабӕрӕг кодта, Мӕскуыйаг микрорайоны арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Аразджыты зӕрды ис Дзуццаты Хадзы-Мураты ӕмӕ Дмитрий Медведевы уынгтӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын, стӕй скъола ӕмӕ сабидӕтты раз транспортӕн ӕрлӕууӕн бынӕттӕ саразын. Президент ӕмбӕлон аргъ скодта арӕзтадон куыстытӕн ӕмӕ фӕндагаразджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуой ног ахуыры азы райдианмӕ. Сроктӕ, нӕ качество. Вот мӕнӕ качество хуысау бахизӕт, афтӕ куы фӕуа. Мӕнӕ хӕдӕг, мӕнӕ шӕуыл тыхсӕм абон кӕйдӕр не качество, не куыстытыл. Сомбон афтӕ куы росомӕ, махӕн дӕр афтӕ росыдысты, уӕд нӕ ничи бамбардзӕнис. Уый тыххӕй уӕ подход уӕхӕдӕг дӕр зонут, мӕ позици мын зонут. Мӕскуыйаг микрорайоны ма цалцӕггӕнинаг сты ӕндӕр уынгтӕ дӕр, зӕгъӕм, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты уынг. Ам асфальты скалд, фӕндагыл фӕзынд уӕрмытӕ. Цӕрджытӕ сӕ проблемӕйы фӕдыл бахатыдысты депутат, партийы Ныхасы сӕрдар Бесаты Зитӕмӕ, ӕмӕ уый та фехъусын кодта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн. С самых первых дней эта проблема вот по той дороге. Мӕ инвестпрограммӕ нӕ бахаудта уышы, фӕлӕ мын курын уӕ, мӕ мын кӕд гӕнӕн и, уӕд мын ӕй саразат. Гаглойты Алан паддзахадон унитарон куыстуат Комавтодор-ы сӕргълӕууӕгӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ссарой фӕрӕзтӕ, саразой проект ӕмӕ ӕрывналой фӕндаджы ацы фадыг цалцӕг кӕнынмӕ. Гаглойты Алан ма бахӕс кодта, цӕмӕй иуварс ӕрцӕуа Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл уынгтыл къӕвдайы доны канализацийы проблемӕ ӕмӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕуой бӕстыхӕйтты алыварс территоритӕ. Ивгъуыд къуыри Цъинагары хореографион ансамбль «Арвырон» равдыста стыр концерт, цыран ӕппӕт гуырахстӕй бахынцыдта национ удварны ӕууӕлтӕ. Кокойты Анжела йӕ ирд тӕлмӕнтимӕ. Аивӕвӕрд номыртӕ сценӕмӕкӕсджытӕ йемыдзаг зал ӕмӕ стыр къухӕмдзӕгъд. Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕ стыр ӕхцондзинад райстой национ кӕфтытӕм кӕсынӕй. Ам хъӕуы культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд хореографион ансамбль «Арвырон»-ы концерт, кӕцыйы аивадон къухдариуӕггӕнӕг у Гуссойты Ласко. Концерты райдианы размӕ уал ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой, сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыцы хъайтарты рухс нӕмттӕ. Ансамблы уӕнгтӕ бацӕттӕ кодтой ирд ӕмӕ хъӕздыг концертон программӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕн равдыстой сӕ хуыздӕр номыртӕ. Уыдонӕй алкӕцыйы дӕр ӕвдыст цӕуынц ӕргом зӕрдӕйы равг, кавказаг темперамент. Сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уыдысты президенты администрацийы минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕ сӕххӕстгонд номыртӕ ӕвзонг кафджытӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ курдиат. Хонгӕ кафт, чызджыты кафт, ирон кафт, алыхуызон хореографион номыртӕ ивтой кӕрӕдзи ӕмӕ сын сценӕмӕкӕсджытӕ кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Концерты ма хайад райста нӕ республикӕйы сгуыхт артист Икъаты Ибрагим. Афтӕ ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕ стыр ӕхцондзинад райстой адӕмон инструментты зӕлтӕм хъусгӕ. Ансамбль «Арвырон» активон хайад райсы республикӕйы ӕддейӕ уагъдцӕуӕг алыхуызон мадзӕлтты ӕмӕ конкурсты. Цалдӕр хатты коллектив уыд Черкесскы. Ардӕм сӕ фӕхуыдта не мбӕстаг Хуссар Ирыстон ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы сгуыхт артист Хуыгаты Эдуард. Ӕрӕджы та ансамбль хайад райста Сочийы уагъдцӕуӕг фестиваль «Жемчужина Черноморья-йы». Республикӕйӕн ӕддейӕ уагъдцӕуӕг конкурсты хайадисгӕ ансамбль арӕх свӕййы уӕлахиздзау. Вы не поверите, какое удовольствие я получила, когда наши дети не только танцевали, но и показали свою культуру. Вас вам огромное спасибо за то, что у вас такой коллектив. От имени главы Ленингорского района и администрации я хочу наградить ансамбль «Арвырон», художественный руководитель, который Гусоев Ласко Гивич, за активное участие во втором международном конкурсе фестивале «Жемчужина Черноморья». Поздравляем вас! Цъинагары хъӕуы культурӕйы хӕдзары хореографион ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гуссойты Ласко ныр 11 азы сывӕллӕтты цайдагъ кӕны национ культурӕ уарзондзинадыл. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн ӕнтыст бирӕ бӕрцӕй баст у йӕ архайдимӕ. Мӕн алцыппӕт поездкотӕ сырӕзтысты фыццаджыдӕр схъомылгӕнджыты фӕрцы, сӕ сывӕллӕттӕ лӕггад кӕнынц, бузныг сын зӕгъын. Уымӕй дарддӕр ма фӕнды зӕгъын бузныг нӕ администрацийы сӕргълӕууӕгӕн Гӕджиты Иларионӕн, баххуыс нын кодтой финансон ӕгъдауӕй уыдон дӕр. Сӕрмагонд арфӕ мын фӕнды зӕгъын, Черкесскы зӕххыл нын чи ӕмбӕлын байдайа, Хуыгаты Эдик, Эдуард Георгиевич, йӕ цӕрӕнтӕ бирӕ талхаттӕн ныббалӕггад кӕнын байдайа. Ансамблӕн разӕй ис бирӕ куыст, ныр та ӕвзонг кафджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон фестивальмӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн Мӕскуыйы. Размӕ цӕуын сӕ фӕнды, сӕхи кусын сӕ фӕнды. Мӕнӕ абоны концерт бӕрӕг равдыста ӕви дӕр. Мӕнӕ ацы уӕлахизты фӕстӕ хуынд стӕм Мӕскуымӕ. Ам цы конкурсы рамкъаты финальный конкурс уыдзӕн октябрь-ноябры мӕйты. Ӕвзонг кафджытӕ бӕрнон ахаст равдыстой сӕ номыртӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ, архайдтой, сӕ къухдариуӕггӕнӕг сын цы бацамыдта, уыдон аивӕй сӕххӕст кӕныныл. Ахуыргӕнӕгимӕ кусын тынг хорз нӕ амоны. Репетицитӕ дӕр нын арӕх вӕййы, боны дыууӕ хатт ӕрбайын байдӕмӕ. Нӕхӕдӕг дӕр тынг арӕхсӕм, тынг кусӕм, цӕмӕй нӕ ахуыргӕнӕгы ма фӕхудинаг кӕнӕм. Кафт тынг ндавы. Раздӕр кафын нӕ зыдтон, уже базыдтон цыдӕртӕ. Дарддӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй цы къахы цӕрдтӕ мӕ кафыны фӕдыл, уым дарддӕр ацӕуон, дарддӕр кафон. Ахуыргӕнгӕ тынг райгонд дӕн, стараться кӕнӕм, цӕмӕй макуы ма фӕхудинаг кӕнӕм. Сфӕлдыстадон ӕнтыстыты ӕмӕ дарддӕры размӕцыды фӕндиӕгтӕ ансамблы уӕнгтӕн загъта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, администрацийы рдыгӕй сфӕлдыстадон коллективӕн цӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс. Сӕ тынг райгонд дӕн, дарддӕр дӕр сӕ фарсмӕ уыдзынӕн. Чидӕриддӕр ӕххуыс хъӕуы, Турциямӕ дӕр сӕ фӕхуыдтой фидӕнмӕ, видеосрӕхтытӕ фенын кодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕгӕн тынг ӕхсызгон у, что районы размӕ цӕуы культурӕйы хъуыддаг, ӕмӕ сывӕллӕттӕ уынынц ӕндӕр-ӕндӕр бӕстӕтӕ, уынын кӕнынц ирон ӕгъдау, ирон культурӕ. Цъинагары хъӕуы культурӕйы хӕдзары ансамбль Арвы рон-ы кафджытӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр архайдзысты сӕ уарзон хъуыддагӕй ӕмӕ аивадуарзджытӕн ӕвдисдзысты ирон кафты ӕппӕт рӕсугъддзинад. Уый адыл нӕ лӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.